go. A. Duwata hambal. B. Boy. C. Girl. Sige na, A. O, ito pa yun. A. Alligator. A. B. Ball. Ba. C. Car. Ka. D. Dog. Oh, what is your name, Anay Hambali, ma'am? Kianzai Q. Garzon. To do again. 1, 2, 3, go. Kianzai Q. Garzon. Present. 1, 2, 3, go. Kianzai Q. Garzon. Ang kamot pa, no? How old are you? How old are you? I am... Pila ka na? Ha? Panong 3? Palantaw sa cellphone. Palantaw sa cellphone. Ay, sus. Ano na ako nung karoon niya? Ala, may karabaw da. Bala ka da. Ari na. Ano hambal kay mama? Mama pen. Tulok sa kun. Mama pen. Salamat. Mama Jo. Mama Jo si pen. Tulok sa kun, Mama Jo. Mama Jo. Tulok sa kun gani, Mama Jo. Mama Jo. Tulok sa mata ko. Ha. Mama. Mama. Sa mata ko gani, tulok sa mata ko. Mama Jo si Kayuhan baba. Kiss na. Kiss na kay mama. Uy, man to. Liwat ah. Kiss. Tiyak pa. Love you.